Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno RAEOA, Rogério Tiago Lobato, akompaña ho Sekretária Rejionál ba Asuntu Edukasaun no Sosiál, Inácia Tamele, segunda ne'e hala'o vizita ofisiál ba Eskola Sentru Aprendizajen Formasaun Eskolár CAFE, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno RAEOA. Iha vizita ofisiál, Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, identifika enfrenta problema bee moos no la iha kampu desportiva ba estudante sira, nune'e ezekutivu ne'e promete sei rezolve hodi fasilita estudante no profesór sira bele asesu di'ak. Ohin sira dehan rasik katak bee la iha, ne'e bee ne'e buat ida ke importante ba labarik sira atu hemu, la'ós labarik sira de'it, mestre sira hotu tenke iha bee para sira bele hemu, bele fase an, i depois ba de'it sintina de'it mós bee la iha. Ne'ebé, ne'e problema ke sertamente ita tenke buka atu rezolve lalais. Tanba bee ne'e iha ligasaun ho saúde, ligasaun ho ijiene pesoál. Eis-Ministru Interiór ne'e orgullu tanba estudante sira iha eskola CAFE maioria idade ki'ik, maibé bele ko'alia lian portugés. Nune'e nia fó hanoin ba profesór sira presiza aplika regulamentu sériu iha eskola hodi obriga estudante sira ko'alia portugés loroloron iha eskola. Maibé ita-nia língua ofisiál ne'e konsagra iha Konstituisaun da Repúblika, entaun ita tenke hanorin ho di'ak. Ne'ebé ha'u mai iha ne'e para atu fó haree saida mak sira presiza, ha'u haree kampu mós, kampu ba sira labarik sira atu halo desportu ladún di'ak, la sira hotu. Tanba ensinu ne'e tenke hamutuk ho desportu. Desportu fó halo ema forsa iha, halo ema bele isin toos, i maibé buat sira-ne'e la iha. Sira iha bola maibé kampu la iha. Entaun buat ki'ik ida. É só uma falta de ita kontakta ho realidade para hodi haree oinsá mak ita bele tun. Iha biban ne'e, koordenadór Eskola CAFE Oekusi, Aleixo Koa, agradese tanba liuhusi vizita ofisiál ne'e bele avalia no observa difikuldade ne'ebé eskola enfrenta, liuliu prosesu aprendizajen nian no ámbitu eskola. Ne'ebé ke vizita saida maka observa diretamente iha eskola durante ne'e ami enfrenta, no mós observa buat ne'ebé ke iha prosesu aprendizajen, tanba eskola CAFE, hanesan ita hotu hatene katak eskola CAFE ne'e eskola ida públiku, ne'e atu oinsá atu bele ajuda ita-nia estudante sira iha língua portugeza. Entretantu, totál estudante iha eskola CAFE Oekusi hamutuk 900, hahú husi pré-eskolár to'o ensinu sekundáriu, ho totál profesór hamutuk 20, permanente hamutuk 12, maioria timoroan, ho profesór Portugál sira hamutuk na'in-ualu. No hetan mós apoiu husi profesór kontratadu, maibé hein desizaun Ministériu Edukasaun ba prosesu ingresu espesiál.